Dürüst karga. Bir zamanlar yeşilin her tonunu barındıran bir ormanda yaşayan meraklı bir karga vardı. Bu karga parlak ve ilginç nesnelere karşı büyük bir ilgi duyardı. Ormanda dolaşırken her defasında bulduğu küçük taşları, yaprakları ya da ışıldayan herhangi bir şeyi toplar, yuvasına götürürdü. Parlak şeyler onu büyülüyordu. Ancak karga ne kadar çok şey toplarsa toplasın, kendini her zaman bir şeylerin eksik olduğunu hissederek buluyordu. Bir gün karga güneşli bir sabah ormanda dolaşırken bir başka kuşun yuvasında ışıldayan bir taş gördü. Bu taş, karganın daha önce gördüğü tüm taşlardan daha parlak ve daha güzeldi. Güneşin ışığı taşın üzerinde yansıyarak adeta bir mücevher gibi parlıyordu. Karganın içi kıpır kıpır oldu. "Bu taşı almalıyım," diye düşündü. Onu mutlaka yuvasına götürmeliydi. Etrafta kimsenin olmadığını fark edince hızla o taşın olduğu yuvaya doğru uçtu. Karga yuva kenarına kondu, bir kez daha etrafı kontrol etti ve kimseyi görmediği için hızla taşı gagasına aldı. Taşı alıp kendi yuvasına geri döndüğünde heyecanla yuvasının içine yerleştirdi. Taş gerçekten harikaydı. Parlaklığı tüm yuvasını aydınlatıyor, karganın yuvasını daha da özel hissettiriyordu. Ancak birkaç dakika sonra karga içinde tuhaf bir his olduğunu fark etti. O parlak taş artık ona eskisi kadar heyecan vermiyordu. İçinde bir huzursuzluk vardı ama nedenini anlayamıyordu. Günler geçtikçe karganın içindeki bu rahatsızlık giderek arttı. Her gün taşına bakıyor ama her seferinde biraz daha mutsuz oluyordu. "Neden böyle hissediyorum?" diye düşündü. "Bu taş o kadar güzel ki ama neden mutlu değilim?" diye kendine sordu. İçinde bir şeylerin yanlış gittiğini hissetse de bir türlü ne olduğunu anlayamıyordu. Bir gün karga ormanda tekrar dolaşırken başka bir kuşun ağlamakta olduğunu gördü. Kuş yuvasında üzgün bir şekilde oturuyordu ve gözyaşları tüylerinden süzülüyordu. Karga merakla yaklaştı ve neler olduğunu sordu. Kuş gözyaşlarını silerken, "Yuvamdan çok özel bir taşım kayboldu. O benim için çok önemliydi. Şimdi nerede olduğunu bile bilmiyorum," dedi hıçkırarak. Karga o an yaptığı hatayı fark etti. Aldığı taş bu kuşa aitti ve onun için ne kadar değerli olduğunu ancak o zaman anlayabilmişti. Kalbinde bir pişmanlık duygusu belirdi. Kendi bencilliğinin kuşu bu kadar üzdüğünü görmek kargayı çok etkiledi. "O taşı geri vermeliyim," diye düşündü karga. "Bu doğru olan şey." Karga hemen yuvasına döndü ve aldığı parlak taşı buldu. Bir an tereddüt etti ama doğru olanı yapma kararlılığı içindeydi. Taşı gagasına aldı ve kuşun yuvasına doğru uçtu. Kuş hala üzgün bir şekilde oturuyordu. Karga onun yanına kondu ve taşı dikkatlice yuvanın içine bıraktı. "Bu taş senin," dedi karga. "Onu aldığım için çok üzgünüm. Dürüst değildim ve bu hatamı telafi etmek istiyorum." Kuş, karganın dürüstlüğü karşısında şaşırmıştı. Gözleri parladı ve yumuşak bir sesle, "Teşekkür ederim," dedi. "Bu taş benim için çok özeldi ama senin dürüstlüğün de en az bu taş kadar önemli. Kendini affet, çünkü dürüst olduğun için seni takdir ediyorum." Karga, kuşun sözlerini duyduğunda içini büyük bir huzur kapladı. O an anladı ki başkasına ait bir şeyi almak asla mutluluk getirmezdi. Gerçek mutluluk dürüst ve adil olmaktan geliyordu. O, dürüst olmayı seçtiği için kendini çok daha mutlu hissediyordu. O parlak taş aslında ona sadece bir ders vermişti. Çalma ya da başkasının hakkına girmek asla doğru değildi. O günden sonra karga ormandaki diğer hayvanlarla paylaşmayı ve doğru olanı yapmayı öğrendi. Dürüstlüğü sayesinde ormandaki tüm hayvanlar ona güvendi ve ona saygı duydu. Karga artık ne parlak taşların peşine düşüyordu ne de başkasının eşyalarını alıyordu. O, dürüstlüğün ve dostluğun değerini anlamıştı ve böylece karga, ormandaki tüm hayvanlara dürüstlüğün ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Ormandaki hayvanlar kargayı sevdiler ve ona hep güvendiler. Karga da her gün dürüstlüğün verdiği huzurla orman hayatının tadını çıkardı.